tsawra myit hte hpring ai nhtoi rai u ga. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 7 kaw na 8, tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga, tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Tsawra ai myit hte seng nna ga shagawp ni, mahkawn ni, sumroi kadun galu ni, law jahkrang nga ai lam gaw, shinggyim masha ni tsawra myit hpe ra kasit ai majaw rai nga ai. Ma chyangai kaw na, hkawnji brangji, hkawntung brangtung, dinghku num la, baw hpraw sakung ji woi ni kaw du hkra, tsawra ai myit hpe hkam la mayu sharawng ai ni hkrai rai nga ai. Tsawra ni a nhtoi byin pru wa ai labau kadun. February 14 a nhtoi gaw mungkan hta tsawra nhtoi, Valentine's Day, ngu masat galaw ai shani rai nga ai. Ndai zawn byin pru wa ai labau gaw hkawhkam Claudius a prat hta, la ni gaw madu jan nta masha ni hte nga na hta hpyen la kaja hku nga na grau ra sharawng ai majaw, hpyen la shabrang ni shanhte a sumtsaw ni hte hkungran na matu pat hkum da ai. Dai n rap ra, n tara ai amying hpe ninghkap ai, chyoi pra ai Saint Valentine's gaw makoi magap let hkungran ya ai majaw, shi hpe AD 270, February 14 a shani hta Juno nat hpara hkungri hta hkungga jaw kau sai. Valentine's ngu ai mying bung ai chyoi pra ai Saint lahkawng nga ai. Shan yan gaw Hkristan ni hpe karum hkye la ai majaw, si dam hkrum ai ni rai nga ai. AD 496 hta Wa Jau Pope Gelasius kaw na Hkristan share matura ni hpe February 14 a shani hta myit dum shagrau ai kaw nna byin pru wa ai rai nga ai. Ndai lam ni grai n byin shi ai shawng daw hta na Roma masha ni htung langai gaw February shata hta dinghku kamung nat hpara num Juno hpe shaning shagu shagrau poi galaw ma ai. Dai poi gaw Roma masha ni shanhte a naimam hpun ni galu kaba na hte amyu masha ni mayat maya na matu rai nga ai. Lapran prat na masha ni mung February shata hta u ni shanhte a ningrum ningtau hpe tam ai shata nhtoi re ai ngu kam ai hkam la masa mung nga lai wa sai. Dai re ai majaw, February shata gaw tsawra myit hpe madun shapraw ai masat masa galaw ai shata rai nga ai. Tsawra ai nhtoi a lam hpe mahta nna, mungga ga baw hpe agape tsaw myit ngu jaw da nngai. Tsawra myit a lachyum ni, Gri ga hpan gaw lachyum bung ai ga hkum ga si ni grai law ai ga hpan rai nga ai. Tsaw, love ngu ai ga si hte seng nna n bung ai Gri ga si manga nga ai. Langai, storge, dinghku nta masha ni a hkau chyap ai tsaw myit, affection family. Storge ngu ai ga si a hkrang kasi gaw, kasha ni matu kanu kawa a tsaw myit hte kasha ni a tsawra myit rai nga ai. Myit sawn hpaji ninghkring Plato gaw, ma langai gaw shi hpe mungkan de woi shang wa ai ni hpe tsaw nna, shanhte mung shi hpe tsaw ai ngu nna tsun da nga ai. Grau nna dinghku nta masha ni a hkau chyap ai tsaw myit hpe tsun mayu ai re. Lahkawng, xenia, manam mahku mara lam. Xenia ngu ai gaw moi na Grik htung lai manam hkalum ai myit jasat rai nga ai, dai hpe manam mahku mara lam, guest friendship ngu lachyum hpyen da ma ai. Maigan masha ni hte manam ni hpe hkalum daw jau ai lam gaw arawn alai hte seng ai lit langai re ai ngu hkam la ai tsaw myit rai nga ai. Ya ndai ten Covid kap ra ana majaw mungkan hta manam hkalum daw jau ai arawn alai tsaw myit ni grai hten za mat sai. Ndai lam hpe hkamja lam hte rau bai gaw gap la ra saga ai. Masum, eros, sumtsaw sumra tsaw myit, la langai gaw num langai ntsa tawn da ai tsaw myit hpe tsun mayu ai rai nna, hkum shan tsawra ai lam mung lawm nga ai, rai tim, n kaja ai lachyum gaw n re ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe mayat maya na matu yaw shada let hpan tawn da ai majaw, eros tsaw myit mung Karai Kasang a man hta san seng seng nga ai rai timung, n sun n ang ai hku n galaw na sadi ra dik ai lam mung re. Hkungran ga shaka la ai lam gaw Karai Kasang ra ai lam hpe hka na kahtawng na hkungran poi gaw sakse rai nga ai. Madu Yesu nan du shagrau nna ra ai lam hpe kapa chyeju hpring kabrat ai hkungran poi rai nga ai hpe Yawhan a kabu gara laika 2 hta mu lu ai. Dai re ai majaw, chyeju hpring ai Hkristan dinghku tai mayu yang, n kaja ai hku n galaw ga, sumsaw tawn ai gaw mara n rai tim, hkungran ga shaka n la ai, rau nga sha ai hte num shaw la shaw ai lam gaw, Karai Kasang n ra dik ai mara rai nga ai. Juno nat hpara gaw chyoi pra ai Saint Valentine a myi man magap dagraw let, ramma law law hpe February 14 ya nhtoi shagu dam lada ai tsaw lam jashut de woi sa taw nga ai hpe myit dum let, chyoi pra ai Wenyi jaw ya ai atsam hte ninghkap ga. Mali, philia, friendship, mahku mara tsaw myit. Philia ngu ai ga si gaw, tsawra myit hte seng nna alum ala nga ai, tengman ai hte ngang kang ai tsaw myit hpe madun ai rai nga ai. Jinghku ni hte kahpu kanau ni a lapran na mahku mara ai tsawra myit rai nga ai. Maga mi hku na sha tsaw ai lam n re, lahkawng maga tsaw ai lam rai nga ai. Ga shaka dingsa hta Dawi hte Yonahtan, ga shaka ningnan hta Madu Yesu hte Mari, Marhta, Lazaru, shan nau ni a kanawn mazum lam hta ndai mahku mara tsaw myit hpe mu lu ai. Manga, agape, shinggyim masha ni a matu Karai Kasang a Wa tsaw myit. Agape tsaw myit gaw yawng hta tsaw dik ai rai nga ai. Lu malu yawng jaw nna tsaw ai lam, tinang hpe jam jau jaw zingri ai wa hpe matai htang ai lam n nga, n ju ai myit n rawng nga ai. Akyu lu na matu myit machyi hkam, jam jau hkam ai tsaw myit rai nga ai. Ga shadawn, wan hkru nga ai nta kata na ma ni hpe hkye na matu shi hkum hpe ndang kau nna wan shinglet kata shang hkye ai kawa zawn rai nga ai. Ndai tsaw myit hpe Yesu Hkristu a marang Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe jaw da ai lam, Yawhan a kabu gara laika daw kaba 3 daw kaji 16 hte 1 Yawhan daw kaba 4 daw kaji 9 kaw na 10 hta mu lu nga ai. Hkristu gaw shi a agape tsaw myit hpe gara hku madun dan a ta nga yang, Roma laika daw kaba 5 daw kaji 8 kaw na 10 hta, yubak kap ai ni naw rai nga ga yang hte, hpyen ni naw rai nga ga yang ngu ga si lahkawng hpe mu ai. Ndai kaw Karai Kasang gaw shi a kasha si hkam ya ai hte, anhte hpe shi a tsawra myit hpe madun dan nga ai, shadan dan nga ai, ngu nna asan sha mu lu nga ai. Dai ni na, tsawra ni a nhtoi hta e, anhte gaw Karai Kasang a agape tsaw myit hpe grau nna myit sawn sumru chyeju shakawn ra nga ga ai. Tsawra nhtoi gaw laning mi hta lani mi sha nga ai rai timung, Karai Kasang a agape tsaw myit nhtoi gaw shani shagu nga ding yang re hpe myit dum ga. Dai ni, nang kaw tsawra n nga ai majaw, kumhpa ni, nampan ni, chocolate ni, tsawra shiga, laika kadun ni, n sa hkrum ai rai timung, nang hpe tsawra dik ai, agape tsaw myit Karai Kasang gaw yu taw nga ai, makau kaw nga nga ai nga hpe myit dum na chyeju shakawn nga ga. Dai re ai majaw, Wa Karai Kasang a agape tsaw myit hpe hkam la lu sai anau ni mung, storge ngu ai dinghku nta masha ni hte hkau chyap ai tsaw myit hte grau tsaw nna, xenia ngu ai manam mahku mara lam hpe n hprai ai sha, eros ngu ai sumtsaw sumra tsaw myit hta san seng ai hku nga nna, philia ngu ai hpunau jinghku mahku mara tsaw myit hpe mung manu shadan yang, agape tsaw myit hte shinggyim masha ni hpe tsawra ai Karai Kasang hpe myit dik myit pyaw mani sumsai shangun ga law, ngu nna Karai Kasang a agape tsaw myit hka shi shaloi dat nngai. Madu sha n lawm yang, galaw ai lam kaman sha, hkrun lam mung grai lat ai, kataw kashawp na grai re ai. Madu lawm ai hkrun lam, lam shagu byin tai ai, ya hkak ai lam n nga, Madu bawng sin ai a majaw rai. tsawm myit, a ga bi.